Ko ngā āhuatanga ki au kia tino puta ētahi āhuatanga o te kaitātaki wahine, ko te māia o te tū, te tōrire me tana whakapono ki a ia anō. Ko tāku e whakapae ana, kāre kore he pērā ki ngā mahi o ēnei rā, koia i tū hei rangatira, ā, kāre kore mō tana hapū, mō tana iwi, mō tana marae, ā, koia pea tērā i, i taki, i kawe i ngā mahi kia whai hei tauira mō ana kapa, mō tana hāpori. Pēnā tātou kei te titiro ki te ao kapa haka, I ahu mai te kaitātaki wahine mai roto i nā whakairotana o nā whakataetae kapa haka. Koirā te ahuna mai o te kaitātaki wahine.